thahatna hi. Topa tung lungdamna in ka thahatna. I thahatna in khua sung e. Topa tung lungdamna in ka thahatna hi. Lungdamna ka thahatna hi. Nang zong na lungdam nop leh awng in la sa in. Nang zong na lungdam nop leh awng in la sa in. Nang zong na lungdam nop leh awng in la sa in. Lungdamna ka thahatna hi. Nuntakna tui hong pia, tun dangtak nawn kei. Nuntakna tui hong pia, tun dangtak nawn kei. Nuntakna tui hong pia, tun dangtak nawn kei. Lungdamna ka thahatna hi. Ha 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 ha. Kam ka dih ciang ko kuai. Halleluia. Ha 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 ha. Halleluia. Ha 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 ha. Halleluia. Lungdamna ka thahatna hi. Lungdam, Topa sung ka lungdam ka thahatna hi ciang mawte guai, lungdam taktak nai kei hangin ah. Nuih mai sisia na Topa min phat ciang na Topa bangzah tan nuam ding hiam maw? Topa min phat veivei mai gum sangin ah i maitaina zong cidamna ding tampi tak hong pia hi. Lotzi lungngai in ci tawh Topa min phat khawm lai ding hi hang. Khut beng ne guai. Lotzi lungngai in sanggam aw. Luhe khat bek tawh gupna tan. Luhe khat bek tawh gupna tan. Thudon loh man bek hi lo maw? Thudon loh man bek hi lo maw? Jesu nang sungah om hiam? Jesu nang sungah om hiam? Hiam, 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 hiam. Haksa, haksa hi, haksa, haksa hi. Jesu nang sung om peuh leh. Baih lua, baih lua hi. Baih lua, baih lua hi. Jesu nang sung om peuh leh. Aw khat khat ne guai, hun pian luai. Lotzi lungngai in sanggam aw. Luhe khat bek tawh gupna tan. Thudon loh man bek hi lo maw? Thudon loh man bek hi lo maw? Jesu nang sung om hiam? Hiam, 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 hiam. Haksa, haksa hi, haksa, haksa hi. Jesu sung sung om kei leh. Baih lua, khua sungah i sung Jesu om leh. Baih lua hi, baih lua, baih lua hi. Jesu nang sung om peuh leh. Golgotha pa singlamteh tung pan. Luhe khat bek tawh gupna ngah. Upna tawh an gam a et ciang. Jesu ama sung om, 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 om. Haksa, haksa hi, haksa, haksa hi. Jesu sung na om kei leh. Baih lua! Baih lua, baih lua hi, baih lua, baih lua hi. Jesu nang sung om peuh leh. Mawhsi dalgu en nuam lote. Up lohna hang si khin uh hi. Upna tawh enten gupna ngah. Jesu na um nai hiam, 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 hiam. Haksa, haksa hi, haksa, haksa hi. Jesu sung na om kei leh. Tua sung om leng baih. Baih lua, baih lua hi, baih lua, baih lua hi. Jesu nang sung om peuh leh. Jesu sung na om nop kei leh. Bangmah na hi thei kei ding hi. Bangmah na hi thei kei ding hi. Hih hang hong thahatsak pa hang. Hih hang hong thahatsak pa hang. Na khempeuh ka hi thei. Na khempeuh ka hi thei. Thei, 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 thei. Haksa, haksa hi, haksa hi. Jesu sung na om kei leh baih lua, baih lua, baih lua hi, baih lua, baih lua hi. Jesu. A tang lina sa lai nei guai khat vei lai. Jesu sung na om nop kei leh bangmah na hi thei kei ding hi. Hih hang hong thahatsak pa hang na khempeuh ka hi thei, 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 thei. Haksa, haksa hi, haksa, haksa hi. Jesu sung na om kei leh baih lua, baih lua hi, baih lua, baih lua hi. Jesu nang sung om peuh leh haksa khat vei lai. Haksa, haksa hi, haksa, haksa hi. Jesu sung na om kei leh baih lua, baih lua hi, baih lua, baih lua hi. Jesu nang sung om peuh leh. A nopna guai. Topa min phatna pen i lungsim takpi tawh i phat nak le pen nop cita nuam hi maw? Nuam a sa nai lo ten pen Kha Siangtho i lawnna le Topa phat taktak nai lo cihna hi zaw ding hi. Tuna Kha Siangtho hong kipuasuk in cih tawh Topa min phat khawm lai ding hi hang. I Topa maipha zong khawm ni maw? Kha Siangtho kote sung kipuasuk in ci-in ah, ei mimal mahmah in Topa tawh kizopna nei in ah, thu ngen in ki-ap kawm in ah, hih la lungngai in ah sa khawm ding hi hang. Topa aw, kong bia uh hi, lungsim khempeuh tawh kong bia uh hi. Topa aw, kiniamkhiat ding na maitung kong nai laitakin ah, Kha Siangtho hong kipuasuk in. Kha Siangtho hong kipuasuk in. Kha Siangtho hong kipuasuk in. Nang kong biakpiak laitakin. Topa aw, Topa aw, kong bia uh hi Topa. Kong bia uh hi. Na lungsim khempeuh tawh Topa phat dih ve sanggam. Bangzah in Topa phat tak hiam? Tuni-in ah ei sungah Kha Siangtho hong bawl le maw? Itna kinei a, mikitna kinei a, deihsakna kinei a, kiniamkhiatnate in hong zom hi. I Topa khat vei hopihna ngai lai ding hi. Kha Siangtho hong kipuasuk in. Kha Siangtho hong kipuasuk in. Kha Siangtho hong kipuasuk in. Nang kong biakpiak laitak. Music te tawh Topa min phatna nei khawm ni. I Topa itna lungngai khawm lai ni sanggam. Topa aw, kote laizangah nangman Kha Siangtho hong buang ngiat hi. Khatvei Topa phatna sa lai ni. Topa aw, kong bia uh hi. Topa aw, kong bia uh hi. Lungsim khempeuh tawh Topa i bia na hiam? I pumpi khempeuh tawh, i pilna khempeuh tawh Topa i bia na hiam? I lungsimte i niamkhiat zo nai takpi hiam? Kiniamkhiat in. phung kong ngai laitakin ah, Kha Siangtho hong kibualsuk in. Kha Siangtho hong kibualsuk in. Kha Siangtho hong kibualsuk in. Nang kong biakpiak lai. Na maipha musak den in Topa. Na maipha hong musak den in. Na maipha hong musak den in. Na maipha hong musak den in. Nang kong biakpiak lai. Na maipha musak in khatvei lai. Na maipha hong musak den in. Na maipha hong musak den in. Na maipha hong musak den in. Nang kong biakpiak laitak uh. Khai le, i Topa tung khatvei kiapna nei khawm ding hi a. Halleluiah, halleluiah, van a mangkung biak Topa. Vanmite in siangtho, siangtho ci-a hong phat, van a mangkung biak uh Topa. Tuni-in ah Topa nangman nong ompih a, leitung siatna hun kawmkal Topa nangman a, dah in kap in a om mi tampi takte lakah Topa tuate kihel kha lo in ah, nangmah hong phawk veuveu in Topa nangmah ni siangtho nite a zang thin a tate tuni-in ah kote na maipha Topa kicina khat bek nei kei ung ei. Hi mah le Topa tuni-in ah nangman kote kicina hong en kei zaw la Topa, kote mawhna pi mah Topa na sisan manpha tawh nong tomna hangin Topa kote mawhmaina ka ngah mah bangun Topa nangman tuni-in ah kote laizangah nangmah hong om inla Topa, na Kha Siangtho hong buai inla Topa, hih hun sungah nangmah thu tawh kigen ding kammalte Topa nangman ah kote ading nuntakpih ngiat in ah Topa, tuni ading bek hi lo Topa, a tawntung a tawntung Topa nangmah nih ven a nong kum kik ciang dong Topa a kimang ding in ah kote sungah nangman ah a thak nuntakna Topa hong pia suk ngiat lai ta in. Ka hun ka vaite khempeuh Topa, kote deihna bang kizang a kizek hi het loin nangma deihna bang kizang kizek a, nangman hong kithuahpih ngiat ding utin sihna pana hong tankhia ka Topa Jesu Khrist min zong i lungdam ko kawmin kong ki-ap uh hi, van a mangkung biak Topa Pasian aw. Amen. I vekpi in ah tu kik nei guai. Halleluiah. I suakta hia guai? Suaktana i ngahna in ah. Tuni pen kei hun ci ni maw? Ding to ziahziah ning in ah. Siate in ah hong zom to suak in ah cih man in ah, cih manna in ah ken ah hun hong la suak ning in ah. Tuni a i hun pen nai 5 sat dih ta in ah, siapa in zaw gen nop khangno ta ding zaw in ah, thu hoih thu manpha tampi tak hong gen dih man in ah, a za ding in ah kingai la, kiging ni in ah, tu in ah a masa in ah, la tawh Pasian min phatna maw, sam masa ni in ah, Tangthang Pu le pawlte, Hatamas Humsel ci ni in ah, amau le a lawmte Pasian min phatna ngai ni in ah, a phat ding uh i biak Pasian le amaute mawkna in ah guai khutbetna tawh tha pia ni maw? Khutbeng ziahziah ni. Amau sam hi pah ni. Hello, hello. Ke Hatamas veng pawl om zahzah hong kikhin phei vo le guai. Piak zia panin zui ding a om kei zong, nong itna thei ciangin kong zuan hi. Hong puakpak kik in Topa, ka lungna nangmah in tau den e. Mihing lui nusia, nuntak ka neih theihna, Topa hong puakpak kik in aw. Sinai mual tung panin Topa na ka sem a, hehpihna kikin zong ka cing zo kei. Salam gamtatna in kha lam a zo zel a, tua panin kong gen hi Topa. Hong puakpak kik in Topa, ka nunna nangmah in tau den e. Mihing lui nusia, nuntak ka neih theihna, Topa hong puakpak kik in aw. Hong puakpak kik in Topa, ka nunna nangmah in tau den e. Mihing lui nusia, nuntak ka neih theihna, Topa hong puakpak kik in aw. Topa hong puakpak kik in aw. Mimal kim Topa'n thupha tangsak ta hen. Hong puahpha kik in cih tawh Pasian min phatna hong neisak Hatamas vengte tungah lungdam mahmah hang. Tunah lasakna tawh zom lai ni inah, la nih om lai inah, Lia Cingnu le Lia Nu ciang kizom a sam ni inah, tua sung inah sum donna tawh thuai hi nen maw. Hih sum i don ciang inah, pongman dan a i don mah ci ni inah, ahi zong inah tua i don teng pen i siate maw, Pasian zat i siate i zahtakna inah, Pasian nasemte ei phalna zahziat tawh maw, i phalna zahzah i siate a ding inah kipia deih man inah, tua takah i sumpi pongmante sang inah Pasian nasemte a ding inah phaltak inah piakhia ni cih tua zong kizasak kha ngei le. Tunah sum donna neisak ding inah Lia Sansan le Lia Nuaunuam a cial hi ni inah, sum piapna neihsak ding inah Sia Mangpu a cial hi ni maw. Tunah tua kikal inah Lia Cingnu le Lia Nu ciang a kizom inah Pasian min phatna neihsak ding uh hi. suakin sun ni tum zel e, khua le nite mual liam zel in, ka tup ka sawmna ka gel thu khempeuh, lametna tawh hunte bei zel e, ze-etna ten hong tuam ciangin, thanem kha zel in, guallel kisa in lamet bei. Muvanlai tha hong guan, zai tha khauh sang thang dim kik, Topa nang tung bek ka lametna nei ing, lametna zing ni thang hong suak kik ding a, gualzawhna in kei hong ngak hi ci um ing ka thei hi. Dahna lungkham maizum nate in khat veivei hong leng la thei zel a, zalmang siate in hong tuam khak ciangin, guallel bang thanem kisa kha ing, hih zong kei ding lametna ni, ni thak kha thak le gualzawhna in hong ngak gige. Muvanlai tha hong guan, zai tha khauh sang thang dim kik, Topa nang tung bek ka lametna nei ing, lametna zing ni thak hong suak kik ding a, gualzawhna in kei hong ngak hi ci um ing ka thei hi. Muvanlai tha hong guan, zai tha khauh sang thang dim kik, Topa nang tung bek ka lametna nei ing, lametna zing ni thak hong suak kik ding a, gualzawhna in kei hong ngak hi ci um ing ka thei hi. Muvanlai tha hong guan, zai tha khauh sang thang dim kik, Topa nang tung bek ka lametna nei ing, lametna zing ni thak hong suak kik ding a, gualzawhna in kei hong ngak hi ci um ing ka thei hi. Gualzawhna in kei hong ngak hi ci um ing ka thei hi. Halleluiah, nuntak Topa Pasian aw, nangmah hehpihna le itnate kicing a, tuni nangmah Sabbath siangtho nite ko unaute in ah, hih bangin ah nangmah mai-ah biakpiaknate nei thei a, Pa Pasian aw, thuman thutakte a thakin ah zaki theihna hun phate nong ngahsak manin ah lungdam ing, na min siangtho kong phat hi, na vangliatna tawh thang ta hen. Aw Pa Pasian aw, tu hih sumpite zong Pa Pasian aw, nangmah thupha nong piaksak inla, nangmah nong hehpih inla, a piakkhiatte, a piakkhiat na tate khempeuh tungah zong a za 30, a za 60, a za 100 thuphate nong ngahsak inla, mailam ciangin zong nangmah pawlpi ah le na gam le lei a dingin ah hih sangah tamzaw kote na kong piak zawh nadingin na siasia bawlnate tungah thupha nong piaksak ta in. Pa aw, hih sumpi pen tham lo in ah kote nuntaknate a thakin kong ki-ap hi, hong sang inla nong zang ta in ci-in Jesuh min pen suangin kong ngen hi, hehpih in ka biak Pasian aw. Amen. Kha bei ning lai lai ni guai. Tuni a damna hong pia in ah, ama min phat thei dingin cidam damna hong pia i biak Pasian minthanna le pahtawina tang masa ta hen. Kik thei ka hi nawn lo ci tawh Pasian phatna hong nei ning. Ka aw suak hak lua in ah, suak zawh kei phial a nung mai sa. A hehpihna le a itna ziakin ka manthanna pan zonkhiat ka ngah hi. Hih ci tel a hon it ka Topa, nangmah a ka hi hong ngai lua ing e. Kik thei ka hi nawn lo, ka hondampa mu in, nungkik thei ka hi nawn lo, lunggulh zong ka ut nawn lo, ka hondampa mu ding, aw ka theiciamna ah, a khut in kei hong len a, bang tengteng sang Jesu ka tel zaw. Itna om ka ngaihtuahnate, khuavel thupina le nopsakna in tuate in sihna a hon pi lut ding, na gam tul lo ding ka lau zaw Topa. Kik thei ka hi nawn lo, ka hondampa mu in, nungkik thei ka hi nawn lo, lunggulh zong ka ut nawn lo, ka hondampa mu ding, aw ka theiciamna ah, a khut in kei hong len a, bang tengteng sang Aigupta gam. Van meipi bangin Topan kei hong pi, kei diabol. Tua gam nuam e lo, tuang ka tun ciangin ka lungkim ding hi. Kik thei ka hi nawn lo, ka hondampa mu ding. Nung kik thei ka hi nawn lo, lunggulh zong ka ut nawn lo, ka hondampa mu ding. Aw ka theih ciatna a khut in kei hong len a, bang tengteng sa Jesu ka tel zo. Kik thei ka hi nawn lo, ka hondampa mu ding. Nung kik thei ka hi nawn lo, lunggulh zong ka ut nawn lo, ka hondampa mu ding. Aw ka theih ciatna a khut in kei hong len a, bang tengteng sa Jesu ka tel zo. Bang tengteng sa Jesu ka tel zo. Ka Topa minthanna ngah ta hen. Tuna Pasian min phatna neihsak a tanute biak Pasian in thupha hong piaksak hen la. Tuna thugen, thungaihna lamah i bilte phah ta ni in ah, music tumte zong in ah i vekpi in ah dai hi khen ah, i siapa sam ni in ah, i siapa tuni takin ah eite i kisap mahmah hi mah tawh. Upna hi a laizang la hi lo, a tawpna la hi, a patna la hi lo, a tawpna la hi lo, a laizang cih dan maw. A Mangpau hi leh faith for the middle a cih khat hi in ah. Tua tawh kisai to, siapa in ah ei kisap Sabbath thu ahi zongin ah tampi tak hong gen ahih manin ah, tun ah i siapa i sapna guai i khutte beng ziahziah dih ni. Siapa tun ah sam hi pah ni maw. Hun hoih hun pha ngah kiksak hi Topa tungah minthanna le pahtawina om kik ta hen. Halleluiah. Halleluiah. Bukkhuh vei in ka aw zong sia mahmah tutung maw, kamsia. Aw, a pu duh a kizang khin mang in ah, i teng tun ding ciangah bukkhuh vei sise in ah. Aw, sia mahmah hi. Tuni in ah bangmah ka gen ma in ah mi khat ka pulak nop vak khat om in ah. Cia khinai tam maw? Ok. Hih tengah Malaysia kong pai a, note tawh i kimel theih nading leh diakdiak in ah Zopau tawh thugen ka kipat nading a, a bul hong tumsak leh hong pahtawi ci ni maw, hong lamto mi khat om a, eite lakah tua mi in Siamah Puan Phiu Lunpi, hehpihna tawh ding pak hen o. Tut deng ni. 2014 kum hiam, 14 kum hi cing. Facebook sungah kimel thei in ah, amah pen Khampat a ka sang naupang nu na hi, ken tel nawn lo. Kihoto, kihoto in ah, Sia aw, Malay ah hong pai ve, na thugen za nuam peuhmah ing. I kimu lo zawh sawt in ah, nong pai nop nak leh na lansai khempeuh ken si ding hi ing ci in ah, pai nuam e ci in ah, amah hong sapna tawh hua KLAC ah crusade kipan. Tua hun lai in ah Zopau tawh gen ngam nai lo mi Zopau tawh gen in hi a, Sia Daniel in ah bata pian. Tua teng pan a Malay te tawh kimel theih toto in ah, Tua khit tak ciang Malay ah tua bang a i gen mite na zak tak ciangin ah Kawlgam ah Kawlpi ah hong sam leuleu. Kawlpi ah zong a tungin ah Tedim pau tawh gen ngam nai lo. Sia Do Lian Ngente a ka lawmpa, Ngur khua om. Tua pa kam phen dingin na sam vo, ka deih penpen hi ci samsuk in ah. Aman kam a phen tak ciangin amah lah hong teek pian in ah a hak khawng om nawn loin kician lo lua, a kam phen teng vela ken la thei mang ka hih ciangin kei lah a man lo lah om e, Mangpau khat bek gen leng tel lo pah zel ahih ciangin tawpna ciang, kam phen nawn lo ding. Ka deih bangmah ken gen suk dingin ah ka theih kei leh pulpit pan dong ning ei ci-in ah kam phen nawn loin kipan to in ah tu ciang dong a tung hi ing. Halleluiah. Tua khempeuh hong kipanna bulpi pen Siamah Puan Phiu hi sese hi. Aman hong sam kei leh i kitel lo ding, Tedim pau zong thu gen ngei lo ding. In ah amah pen bul hong pansak ahih manin ah tuni in ah a min hong long pulak nuam pak hi ing. Tu ka gen ma in ah na khat ka lungsim ah om tentan in ah, hih a Pudu ah zong ka gen khat hong gen kik nuam pak ing ah, tua in bang hiam cih leh theih tek mah bangin ah kei pen tu-in ah Spicer ah, Spicer Adventist University, nidang a bel university hi na hi nai lo, Spicer Memorial College kici ziau in ah, tu-in bel university cih tak ciang a kumpi degree, MA dong, MA bek tham lo in ah PhD zong tu-in a piak sawm hi ta. Mai kum ciangin ah education le theology ah PhD a kipia ding hi ta hi. Spicer pan maw. Kikhangto mahmah in ah kumpi degree la hi, ei degree la hi, kumpi ah zong sem thei, pawlpi sungah zong sem thei. Tua bang dan a sang kipaipih hi in ah. Tua teng panin ah a diakdiak in ah ei Zomi, i Mizote maw, summer sial in ah, sangkhak sial in ah ko summer ministry ci in ah pai pahpah hi ung. Ningkum bang Kawlgam ah pai revival mun tuamtuam Khampat ah, ua Chawng U ah, Khalkha, Tedim ah, Ciau ah, mun li mun nga bang ah revival meeting na nei sang naupangte tawh. Tukum zong Tripura neih sawm. Hih Sia Daniel bang ci leng amah sangkah lai-a amah zong a pai ngei khat. Summer ministry Tripura zong pai ngei khin. Aman tel mahmah ding. Tutung bel Tripura pai ni, Tripura cih pen gammial maw. Buddha, Hindu vive te omna hi in ah. Tua tengah pai ni in pawlpi phot sawm ni ci in ah. A pai dinga kipia zong mi 20 val om khin. Ang a pai dan ding le a sumvai tawh kisai pen ko sum khat zong a nei lo hi in ah. Sang naupang vive cia nu le pate piak tawm tawh sang a kikah hi in ah. Tua banga pai ding pen mi 20 val pen bel a tul tampi bei ding. A mun pai nading, a ciah nading banah, a munah an nek dingte crusade bawl a hall a tuamtuam, PS a tuamtuam, hire na a tuamtuamte tawh a tul tampi bei ding ahih manin ah bangci peuhmah ding ci in ah ko tun Sunday sial in ah kithalawh maw. Na peuh zuak, bawngsa peuh zuak, ahih kei leh meh peuh zuak in ah, a hi thei dandan a sum zong in ah, tua banah mi i mel theihte le nasepna lama, Pasian nasepna lama lawpte hehpihna ngen ni ci in ah a nget sawm hi ung. Tua hi in ah Pudu ah ka gen mah bangin ah hih pawl ZAC le Pudute, hih KLAC te ahi zongin ah Pasian nasepna piakkhiatna ci ni maw. Nomau bel pai thei lo ding, koimah pai zo lo, pai thei lo gamdangah maw. Ahi hangin ah na sum na paite uh pai thei manin ah, zan lam takte a tuamin zong lai hong khak ning in ah, kei pen Spicer ah Mizote, Zomite lakah professor khat banah sponsor i cihte maw, Zomi buppite i sponsor ka hih manin ah tavuan la. Sang a buaina khat peuhpeuh na ei Zomi peuhpeuh keima tungah hong gen ding. Aw, buaina khat peuhpeuh na ken a phisian ding cih dan. Sponsor ka hih manin ah, sponsor ka hihna tawh, summer ministry kawngsang ka hihna tawh, lai khat peuhpeuh at ning in ah hehpihna tawh, na phal zahzah uh Pasian nasep nading. Aw, pangkhawm ni hong ci nuam hi. Pudute tawh, ZAC te tawh, KLAC te tawh. Sangkhak sial in ah Pasian na semkhawm ni. No na paikhiat theih loh hang ka sang naupangte paikhia ding, amau thu gen ding, mun tuamtuam ah pawlpi phut sawm ding. Tua banah pangkhawm lehang Pasian na semkhawm ni hong ci nuam hi. Tua hi in ah hun lem masa penpen ah ka signature tawh seal te tawh lai hong khak ding na hiah i siate tungah no lem na sak banban ah thawhlawm maw, a lungui kau ding maw, ahih kei leh pawlpi neihsa pan sawma khatte pan Pasian nasep ding piakhia ding maw, tua bel na neih dandan in ah hong gel le uh cin, ahih theih leh bel lungdam mahmah ding hi ung. Hih no sum tawh 1000 ciat bang nong piak theih vua leh bel a kipai thei hi pah lian maw ka hi maw. India tan leng tam mahmah ding hi in ah, bangbang hi leh na hih theih zahzah uh hong khon le uh cin, committee hong tu in ah sungpia ciat hong nei le uh cin, na sem khawm ni. Kei ka pai theih kei leh zong a pai thei ding pastor-te om, pastor Siam Thar a cihte, Tluangte a cihte, mi tuamtuam om in ah, tutung bel kei tavuan na nei khin Kawlgam ah pai ding, Australia, bangci dia sisen suai khin ka cia tukum bel pai thei lo ding. Ang ka lawmte le sangnaupangte pai thei ding ahih manin ah, tuate a ding in ah May kha ciang kipai ding hi. Tua ma peuhmah in ah lai kikhak ning in ah na ngaihsun le uh cin cih pen ken a hong thum nuam hi ing. Tua pen Pasian thu ka gen mah in ah, hih tengah pawlpi upate le siate kiang bek hi lo in ah, a thu paizia na theihna ding in ah pawlpi mite khempeuh tungah kong gen nuam hi. Tua pen hong gen nuam masa hi ing. Khai le, tuni a ka sermon ding pen ka sermon thak sitset, zan nitak hih tengah ka sermon khit ciangah ka bawl sermon thak, no a dingah ka bawl ngiat sermon hi. No a ding liana ka bawl ngiat sermon, ka gen ngei nai loh sermon Topa'n hong pia, tua pen a gen nuam hi ing. Tua ka gen ma in ah i Lai Siangtho i bulphuh ding simna Sia Daniel in hong nei pak leh, Deuteronomy cih pen Thuhilhkikna a lian 32, a neu 9 pan 12. Tua khit ciang Isaiah a lian 40, a neu 31 simna hong nei phot leh hoih ding hi. Khai le. Thuhilhkikna a lian 32, a neu 9 panin ah 12 simna nei ni maw? Thuhilhkikna a lian 32, a neu 9 panin ah 12. Ahi zongin Topa tan in ama mite hi a, Jacob suante pen a kipia ama luah ahi hi. Amah in sehnel gam, huihpi nunna gam sungah amaute a mu hi. Amah in amaute kawi-in kem a, ama mit nauta bangin amaute kem hi. A bu a vil a note tungah a kha a zap, a khate zakin a note a man, a kha tawh a note a pua muvanlai bangin Topa bek mah in amaute makaih a, amaute kiangah gamdang pasian om lo hi. Amen. Ciangin ah, Isaiah a lian 40, a neu 31. I theihsa mah de. Isaiah a lian 40, a neu 31. Ahi hangin Topa a muang mite a tha uh dimkik ding a, muvanlai bangin kha tawh lengto in amaute tai napi un tawl lo ding uh a, amaute lam pai napi un gim lo ding uh hi. Amen. Topa in i Lai Siangtho simte ding thupha hong piaksak ta hen. Tuni in ah hih tengah special song sate ka ngaih tak ciangin ah, Topa'n i kitheih khol loh hang tuni a ka gen ding late vive hong sasak a ve maw ci ka hi ve. A khatna ah hong bawl pha kik in Topa ci ka zak tak ciangin ah Pasian in ka lungsim bun mahmah, ka khitui luang dektak hi. Tuni a ka gen ding tawh hong kisai. Tua banah naupang neu cik khat in bang ci a, muvanlai cih tawh kisai hong sa leuleu in ah kitaihsai mahmah hi. Tua in tuni a ka gen ding Pasian thu pen Mangpau in koih ni ci leng, Faith for the Middle ci in ah, lamkal laka upna ci ni maw? Lamkal laka upna. Upna lamkal laka ding zong ci leng hi thei inteh. Na khat peuhpeuh i kipat tung ciangin ah maw, kilawp mahmah, excite mahmah in ah, tangzang mahmah, lawp mahmah i ve, bang hang, lamet tampi nei i man ah, i lamet hangin ah kilawp mahmah ahih manin ah i kipat tungin upna kisam khol lo. Tua bang lianah i zawh kuan ciang, i man kuan ciang zong a result kimu khin tai cianga kilawp mahmah. mahmah in, excitement tam mahmah ahih manin ah upna kisam lo lo. Upna i sapna lian pen a laizang lianah upna kisam hang. Faith for the middle. I telna, upna i kisap mahmahna in a tungah hi lo, kipanna hi lo, a tawpna hi lo. A tawp i tun ma lah kipan khin, a lai-ah om, lampi ah om, lamkal laka upna cih pen thupi mahmah hi. Hih pen no a ding ngiata Pasian hong piak sermon hi. Awle ute naute, Abraham zong ci suk pah ni, Abiahang ci a, Abraham ci leng zong tel hang mate. Abraham zong pen Pasian in Ur khua pana a sapkhiat lai-in ah thuciam a thupi mahmah, a nasia mahmah thuciam thum tawh samkhia hi. Tua Abraham in a ngah thuciam pen ta u, ta upate thuciam hi, fa u malsawmna. Maw. Israel mite lakah ta u, fa u rengreng cuan thutiam ropui tak malsawmna pathum an dong a ni. Maw. Thupha thum nei hi. Ta ute thupha a khatna bang hiam cih leh, ta u ahih leh nu le pate suan le gam khempeuh mun thum ah mun nih pen a upa pen ta, upa pen ta ding hi. A naupang in mun khat bek nei thei, seh thum suah seh khat bek tang ding. A u in ahih leh seh thum suah seh nih pen a u a, ta upa pen ahih mana ta u thupha hi. A nihna ah innkuan sungah ta upa penpen bel kumpi hi ding, bu hi ding, roreltu lal a ni tur a ni. Aw, ta upa penpen i thupha ahi ve. A thumna ah innkuan sungah kumpi bek hi lo in ah kha lamah siampi hi ding. Leuleu ahi ve. Ta u thupha bangzah le? Thum. Khatna bang? Gamluah, double portion maw. Seh thum suah seh nih pen ta upa pen a ding hi. A nihna bang? Kumpi, lal le thuneitu chungkua maw, kumpi hihna pen a lulu in a ngah hi. Kuama piak hi lo, ta u ahih mana a ngah ding. Birthright ci ni maw. Birthright ci pen bang a le? Birthright ci ciang ana kuama piak hi lo, birthright. India gama freedom fighter khat in maw, a thugen pen tua bel bun mahmah bang hiam cih leh, Mangkangte deuh a, Mangkangte lamah freedom a ngah nadingin ah bangci Mangkangte in sam. Bang ut na hiam? Ko hih tengah hoih taka hong kem, hong cing hi ve ung. Hih kan bang deih lai na hiam a cih leh, tua pan bang cih leh, "Freedom is my birthright. I shall have it. Freedom is my birthright. I shall have it." Bangzah teng cing khawng leh kei freedom lo. Freedom pen ka pian tunga Pasian hong piak ka right hi, ka khuan a zi hi, ka ngah ding hi pen ci mawk a ve. "Freedom is my birthright. I shall have it." No? Tua bangin ah hih ta upa thupha pen ta upa birthright mawk a ve. Maw, kuaman tu thei lo, kuaman laksak thei lo. Hih ta upa thupha tawh Pasian in Abraham zong leitungah a ta upa pen dingin ah samkhia hi. A sapkhiat lai bang ci a leh Pasian in leitung malsawmna maw, tua pen bang hiam cih leh, leitung khempeuh ah gam hoih penpen Kanaan kong pia ding hi. Khuaizu le nawizu a luanna gam, leitung ci le sa lamah thupha, ram ṭha le ram nuam, khuaizu le nutatui luanna ram ka pia ang ce, thuciam hi. Panihna bang hiam cih leh, lal ropui takin hiang i thla aṭangin maw, arsi zat an la om ang. Vantung en ve, hua aksite zah, leinuai en ve, sehnel zah, na suan na khah teng pung ding a, tuate tungah nang pen bu na hi ding hi. Ta u thupha. Maw, kumpi hihna. A thumna bang ci hiam cih leh, na suan na khak pan leitung thupha pia ding khuavel. Mizo ṭawng khan teng kha, i thla teng khuavel tithawvengtu tur ci maw. Messiah kha lam tawh kisai thupha zong piak sawm hi. Hih thupha thum tawh samkhia hi. A sapkhiat limin pen lawp mahmah le excite mahmah dingin ka um hi. Eite zong tuni-in ah Malaysia pan nong upna ka leng pai lecin America gamah inn hoih penpen kawk ziau ding, tua pen nang a ding hi. Tua gamah nang pen bu hi ding. Hong ci peuhmah leh tun maw sia, tun maw Topa, a pai nuam om pah ding hi hang maw. Tua bang lianah Abraham zong Ur khua pan Pasian a sap lai-a pen lawp mahmah, excite mahmah in a bang hang, thuciamte pen thupi lua hi ven. Tua teng pia ding ci-in a sap manin ah lawp mahmah paikhia hi. Tua hun laitak upna kisam lo Abraham in bang hang. Lamet thau lua ahih cianga lawp lua um kei ta leh um ta leh zong maw, bangmah lamdang lo, upna kisam lo a tungin ah. Ahi hangin ah bang piang hiam cih leh, Ur khua pan hong paikhiat khit tak ciangin ah, khuaizu le nawizu luanna gam kong pia ding hi a ci pa in a piana. Mi gam vive na hi mawk ahi ve. Jebus-te, Hit-te gam na hi, ka gam cih ding khat zong nei lo. Middle lam lakah zetna thuak ta hi ve. A pai tungah nuam lua, a ngah lua, tha ngah lua, paikhia in ah a va tun leh, a va tun ama gam ding Topan kong pia ding a cih gam pen mi gam na hi mang mawk ahi ve. Ka gam cih ding khat zong nei lo. Mi gamah khualzin mi bangin tam in ah paikhia in bang hang ka gamah om cih thei dena om. A deu a buk, a bukte kha a buk ci hia? Hampheng maw, a deu hampheng tawm in ah inn nget mumal pawh nei lo maw. Bukte nen suak rawh ti thei reng dinmun ah om a, a nun kha a nget lo em em mai ni. Khualzin mi bang hi. Hong paikhia lecin nong paikhiat ngam nak a leh nawizu le bawng a khuaizu luanna gam kong pia ding hi a cih gam pen ama gam ding a sak leh mi gam vive na hi. A sampa in zuau gen maw? A lungkham ta. Faith for the middle. Lamlai santakah upna kisam ta hi ve. A upna hong ling ta. Pasian in khuaizu le nawizu luanna kong pia ding ci-in ah, koi a ka gam, ka gam cih theih ding khat zong nei lo. A neihsun pen bang hiam cih leh Makpela puk a lawmnu a gui nading pi tam lo, tawmcik bek, tua pen ka gam a cih theih omsun hi. A dam sungin ah, a dam sungin a gam a piak ding Abraham in luah lo hi mawk ahi ve. A khualzinna gamah a tungin bel lawp mahmah napi in a tun tak ciangin ah bang ci, a upna pen ling ta ahi ve. Tua bek tham lo in ah khuaizu le nitui luanna gam ci napi in kialpi hong tung mawk ahi ve. Kialpi tu nek ding nei lo. Koi a khuaizu le nawizu luanna a sampa in zuau gen maw? A tun tak ciangah gam hoih ci thadah kial nakpi taka tung. Nek ding zong nei loin Aigupta pem kul mawk ahi ve. Aigupta ci mai ta. Egypt gamah pem kul liang hi ta. A middle, a lamlakah upna kisam ta hi ve. Maw. A upna teng linggawp ta. Tua bek tham lo ah bang ci hiam cih leh, na suan na khah pen aksi zah, sehnel zah pha ding hi ci, kum 10 dong ngak. Khat zong nei nai lo, ta zong nei nai lo. A lawmnu la gai theih nai lo. Judah mite ngeina ci leng thuciam lim pen kum 10 ngak ding. Kum 10 a cin ciang hong fulfill kei le pen bel ut bangbang hi thei hi mawk ahi ve. Tua in Abraham zong kum 10 vilvel ngak in ah a lawmnu gai ding dan a bangmah om lo. A cil zong sia nai lo. A gil zong bangci dia, cilrial kan ti kha nge kha. Cilgial nai lo. Mi a gai ding ciang a cil khawng gial maw, cil khawng siasia na. Ki-im nuam bang hang a cil siasia, ka sung nim kei ve aw, ci. Nungak a sim a tham a kaite bang maw. Kuama theih lo a gana. Lawmten bang hang a nang na cil siasia. Ka sung nim kei ve, tu lai teng hoih kei ve aw ka sung lam, ci. Abraham zi pen a cil zong sia nai lo, sia zong gial nai lo, kum 10 pheng khin. Naupai ding inteh maw cih dan ding khat mah sign teptehna om lo mawk ahi ve. Ka naunu khat hong gen pak leng, ka ni tanu in maw, a min zon Ma Dong hi. Zi nei ahi ve, ka cih, pasal nei ahi ve. Pasal nei in ah, kum khat zong pha lo hong ciah kik. Bang hang ciah kik ka cih leh, ka teeknu gilo lua ci. Tua nang thei lo maw, na tenpih ma in ci, thei ma ci. Thei napi in bang hang a, thei na giugiu tua bel na thuak ding hi bang hang ciah ci leh, ken a sipak ding sa. I leltak a gilo mang sipak lel inteh cina. Sipak lo ahih cianga a lungkia. Aw, bukkhu zong vei nai lo maw ka ci, vei nai kei ci. Sipak ding dan bangmah sign om nai lo a ci a lungkia hi ve. Kum sawt lo lai ding cin a, ai peuhmah ngap keng cin. Kum khat khawng kitenpih in ah, a teeknu sipak ding mu nai lo. Tawmkhat a cing na pian ve, aw, hoi ei, hoi ei, sawt dam ken ci ei cin ah, thuak tentan di ve. Ang nak cidam lo lai ahih ciang a. Tua bang len Abraham zong maw, a lawmnu, ta nei kuan ta in ci ei cih ding peuhmah teptehna khat zong mu lo. Kum 10 tak ngak khin, bangmah Pasian in a thuciam teng tung ding a, aksi zah pha ding a, sehnel zah a pha ding hi cih peuhmah lametna bei ta, om nawn lo ahih ciang a, a lawmnu a cian tawh, hih ompihnu Hagar pen tenpih lel in, Pasian thuciam pen hih bangin hong tangtung ding hi ci-in ah, Pasian ngak zo lo ve. Pasian thuciam a picin amau in ah a sisian na bawl, a tawpna ciang a, a zi a nei in ah ta khat Ishmael hong piang. Leitungah tu dongin ah buaina a kam nawn lo ding Ishmael suante le Isaac suante, Topa hong pai mateng peuhmah buaina kam nawn kenteh cih ding piang ta hi. Bang hang? Pasian thuciam ngak lo, ngak lah lua, amau Pasian thuciam a picin amau le amau Pasian tawh kiho lo a, a cian ngian na bawl, a sisian na suai kha hi. Hi na ute naute, kum 10 a cin khit tak ciang tua bangin amau cian hong nei ta hi. Tua khit takteh kum 25 tak a ngak khit takteh thuciam ta Isaac hong piang ahi ve. Bangzah taka lawp ding hiam? Kum 25. Topan bangci hiam cih leh, a buk pan a kai in ah en ve. Kum 25 bang a bei khinsa in ah, tunglam aksite en in, na suan na khakte aksi zah pha ding hi a cih pen kum 25 ngak khit ciang thuciam ta Isaac hong piang. Bangzah taka excite ding hiam maw? Nuam mahmah ding hi ven. Ang Isaac hong khangto, hong khangto in ah kum 18 pawl, a mel hoih laitak zan khat Topa aw za leuleu. Abraham, Abraham, Abraham aw, na tapa, na it mahmah Isaac tonpih inla, Moriah mualah pai inla, kei a dingin mei biakpiakna in hong pia in, hlan rawh te kha maw? Meihang maw? Meihal. Meihal, aw. Meihal biakpiakna in hong pia in ci thu za mawk ahi ve. A love san laitak, a excite san laitak a Pasian aw za leuleu. Isaac tungtawn in a suan a khakte pen aksi zah pha ding, sehnel zah pha ding, amah pen kumpi hi ding cih thu pen bel koici pian peuhmah ding hi ta hi ve. A tapa pen meihal biakpiakna go ding hi ta. Tua zan ci Prophet mah Ellen G. White bangci at hiam cih leh tua zan pen Abraham i pu pen lungkham mahmah in a lupna pan tho. Inn pua pusuak in vanlam en. Kum 50 bang bei ta Pasian thuciam en ve vantung. Aksi zah na suan na khak pah ding a, lei-a sehnel zah pah ding hi a cih pen a ngaihsut kik tak ciang, bangci in hih pen tangtung peuhmah ding hiam? Thuciam ta ka tapa bangci gawh thei ding? Pasian aw hi takpi maw hih ka zak pen ci. A aw bel Pasian aw mah hi, nidanga hopa ang a message pen kilamdang lo ta. Tual that ken, mi that ken a cipa in a tapa that dingin sawl ding maw hi ta hi ve. Faith for the middle. Lamlakah upna tlacham ta. A pai tung tawh kibang nawn lo. Kum 10 val a om khit, kum 25 val a om khit tak ciangin ah a upna pen ling kik ta hi ci. Inn pua paikhia zel, lut zel, paikhia zel. A aw bel Pasian aw mah hi. A thuzak pen Pasian thu tawh kibang lo hi. Thukham 10 ah na kuamah that kei in, mi that kei in, tual that suh ci om hi ven maw? That kei in a cipa in bang hangin ah a tapa that dinga sawl ding a hiam? A lungkham lua e. Lut zel, pusuak zel in ah a tawpna ah thuthak khatpeuh Pasian hong pia tam maw cih lametna tawh Mamre ci hia, Sasua? Tawsaw ci hia? Tawsaw nuai-ah va pai kik. Nidanga vantung mite muh ngeina ah vantung mite Topan sawl dinga thuthak dang, a tapa hi lo, midang ai kei leh gan tawh kithoih ding peuh thuthak za ding kisa. Tawsaw nuai-ah va pai leh kuamah tua zanin hong pai lo ci-in kipulak nawn lo. Second voice ngah nawn lo, second message ngah nawn lo. Bangci hiam cih leh, mahmah huai in bangci hiam cih leh, tua zan pen tawsaw nuai-ah bokkhup in ah nidang zongzong ai-ah ursun zawkin a tawngtai a ci hi ve. Maw. Nidang khempeuh sanga nasia zaw in ah bokkhup in ah khitui tawh Pasian bia hi ci. Tua tak cianga hong thokik in ah inn sung lut leuleu in ah a tapa kum 18 mi limtaka ihmu lai en. Sawt zong eng ngam lo ci, pisuak kik. A lawmnu lupna hong pai. Tuzana ka zak thu pen ka lawmnu ka hilh ngam tam maw ci ei ve maw? Ka lawmnu ka hilh tam? A hilh dah mai ning. Hilh leng numeite bel a lungno lua in ah Pasian thuciam peuh hong palsatsak kha inteh ci-in ah hilh ngam lo ci. Khualang vak kuan ta, khuavak ma pai ding hi ta. A bil sungah pen Moria ramah kal leh i fapa cu hlan rawh. Moria gamah pai lecin na tapa pen meihal biakpiakna in hong pia in cih pen nakpi taka ging semsem, khualang vak ding hi ta, a pai hun kuan. Ang ut het lo, lawp het lo ai ve, taktakin a ute naute. Lawp het lo Abraham tua zanin ah. Ur khua pana paikhiat ni tawh kibang nawn het lo. Lawp het lo. Lawp kei mah ta leh Pasian thu ahih nak leh cihna bekbek pen a muan hi. Khuavak ma-in ah paikhia. A lawmnu zong hilh lo. A tapa va that takpi leh hong ciah kik ciah a lawmnu in bang cih ding a, tua teng khempeuh zong ngaihsun ngam nawn lo. Bangbang leh tuzana ka zak aw pen Pasian aw ahih takpi ah leh ahi lo ding bek la ve. Ahih takpi ah leh zui ding. A lauh penpen Pasian aw takpi ahi diam, ahi kei diam cih bek hi. Ahih nak leh aman bel zui sawm. Anga muangmawh ta ahi takpi diam, hi kei diam thei nawn lo. Tua lai-a mite in lah a tate uh Pasian kiangah ap e. Meikuang sungah hal, tua a cin pen tua lai-a a omnate khua i gam i ahih ngei khat in ah, thuzui lo mite hih dan ah hih ding hong sawlpa peuhmah, zan lamah ka biak Pasian hi ding maw ci-in lungsim buai mahmah hi. Ang Pasian aw na hi kha leh cihna tawh upna tawh kalsuan. Mukhol lo upna tawh kalsuan hi, ute naute. Pasian in upna tawh i kalsuan hong deih hi. Halleluiah. Bang hang Pasian in hilhkhol lo ahi hiam? Na tapa ap ding pai lecin na tapa taktak bel that lo ding hi teh. Ama tanah keelpa om lel ding hi cih pen hilhsiau le hoih ding hi nah. Bang hang hilh lo? Upna tawh a pai ut hi Pasian in. Upna tawh. Mu thei kei ta leh zanlam peka Pasian thuciam pen tangtung ding hi ci upna tawh kalsuansak hi. Ni khat hong bei inah zawlneinu in bang ci hiam cih leh sun thapai-a a pa le a ta kiho het lo ci. A pa lungsim gim lua. With heavy burden. Bangmah gen thei lo. A tapa in zong a lungsim sungah bel dotna om e. Nidanga ka pai unah kithoih dinga ka pai uh ciang mei le temta le ganhing om e. Tutung ganhing om kei si ci, ang dong ngam lo a pa um. Ka pa in cih dan thei hinteh, a pa muang mahmah. Ka pa in cih dan thei hinteh cin dong lo ci. Sun thapai a pai khit ciang bang piang hiam cih leh ute naute, zan hong tung inah Abraham bang ci hiam? A sawltakte le tate kiangah bang ci? Hih tengah na om unla Pasian va bia ning ci-in zan thapai mual tungah kahto in Pasian bia. Pasian kiang pan thuthak a zak ding lam en e. Abraham aw, tun ciah kik ta in, a ci ding vantung mite mu sawm hi ci. Zan thapai na thu gen. Vantung mite kipulak le ut mahmah napi in vantung mi khat zong kipulak lo. Gethsemane huan a Jesu a thunget lai-a, Pa aw, Pa aw, bang hang paisan cih bang lian experience pen Abraham te tapa inah na thuak hi, na palta, na experience hi maw. Tua leh ute naute, ka thugen pen thupi sa lua ka hih maninah i vekin ding ni. I an nek khit pei ciang i mu nuam zong om. Nai 6 zong sat nai buang lo maw. I mut hun nai lo. Khutte lam ni. Te lam to ni na, khatvei hak leng maw, kihak suak thei ai maw. I mut laina Kha Siangtho na sem thei lo. Hih i theihna a hak kei le Kha Siangtho na sem thei lo maw. Hih pa nak i mut peuhmah Kha Siangtho nak sep peuhmah i ci om ngei lo. Misite tawh kibang le i mut ciang. A le tu kik ni le. Tua tak cianga zan thapai-a Pasian kiangah thu gen. Thuthak khat peuhpeuh vantung mite in pulak ding lam en. Ang zan thapai in Pasian dai dide, bangmah gen nawn lo. Khuang vak ciang a ni nihna pai leuleu, sun thapai-a a pa ta vua khatvei zong kiho lo ci. Mangmuhna a mu, mi mah huai in maw, khatvei zong tapa le pa kiho lo. A pa pen a lungsim gik lua, heavy burden. Na gik mahmah puar tawh kibang. A tapa pa lo in a ciah kik ding a kingaihsut ciangah a lawmnu kiangah bangci gen peuhmah ding. A lawmnu na tai ngawt dingah, hehsuak ngawt ding cih khawng ngaihsut ciangah a lungsim gim mahmah. Bangbang hileh Pasian thu ahih nak leh cih ngiungeu khat bek a kingahna hi. Pasian thu na hi kha leh, zui kei leng Pasian thu na hi kha leh cih bekbek in paipih hi. A ni nihna zong tua bang lian inah mual tengah a ta le a sia a sawltakte lumsak, amah zan thapai in Pasian buan leuleu, Pasian aw khat zong za nawn lo. Pasian pen dai dide ve, a khualzinna ah a laizangah maw, a tawpna hi lo, a patna hi lo, a laizang tengah Pasian pen dai dide hileh kilawm ta. Pasian in paisan khin hileh kilawm ta. A lungkham mahmah, a lungkia mahmah hi mah taleh Pasian thu na hi kha leh cih bek pen a kingahna hi. Ni thum ni takteh khuang vak leuleu inah tawmvei a pai tak cianga mual tungah mei hong khu ta. Tua tak ciangah Abraham, "Aw, ka zak pen Pasian aw takpi mah hi ei," ci-in hangsan takinah a tapa ap ding kibuatsaih ta hi. Halleluiah! Halleluiah! Tun bel Pasian thu lian hi ci, sign na mei kha mu ta hi. Mual kong lak ding, Moria gamah mual kong lak ding mual khatah a cih manah Pasian in a kiap nading mual pen kawhmuh ta maw, musak ta. A tak cianga pai, mual kiang a tun tak cianga a sawltakte kiangah, hih tengah na om unla, ka tapa tawh na kithoih nungin ka inn hong ciah kik ning ci. Halleluiah. Bangzah taka upna hiam? Ka tapa pen ap ning in ah, ka thah hang Pasian in thosak kik thei. A thosak kik leh zong a dang zong pia thei ci upna tawh ka nih un ah hong kileh kik nung ci lian mawk ve. Bangzah taka upna hiam maw? Adam in tua upna nei lo hi ven. Eva pen si leh Pasian a dang zong pia thei, ahih kei leh hing kiksak thei ci upna nei lo ahih manin ah, upna i pa ding Abraham, Adam hi napi in tua pen ngah zo lo. Ang Abraham pen bang hiam? Ka tapa pen ap ning in ah, meihal ki-apna, a sih leh zong a thak sitset Pasian hong pia thei, ahih kei leh amah zong thosak kik thei ci upna tawh declare, will come back, both of us will come back. Ka nih un ah hong ciah kik nung ci lian hi. Tua tak ciangin mual tungah paito ta. Mual tungah paito. Mual tungah tun tak ciangin a tapa zong lungkham lua ta. A ki-apna mun ding tung ta, gan om nai lo. Gan om nai lo. A tawp, a tawp ciangin a tapa zong om thei nawn lo, a pa dong ta. Pa aw, here firewood, where is the lamb? Tuuno pen koi ah om a? Mei om e, tem om e, tuuno koi ah om a ci dong ta. Tua dot lian ciang a pa in dawng thei pak lo ci mahmah huai maw? A pa lungsim sukha lua e. Dawng thei pak lo. Tuuno om e, mei om e, ka ci, mei om e, tem om e. Where is the lamb? Where is the lamb? A pa in nangmah hi teh cih ding pen haksa sa lua. Nangmah pen tuuno hi viau cin a cih ding pen hi thei mahmah sa lo, dawng pak thei lo. Sawtveipi kingaihsut tak ciang bang ci? Jehovah Jireh, God will provide. Pasian in hong sik ding hi ci suk ziau hi. Pasian hong sik ding hi ci. Isaac zong lungkham mahmah hi. A hun hong tung ta. Tuuno gan khat zong om nai lo ahih ciangin a pa upna zong bei ta hi ve. Ka pa in cih dan thei hinteh ci-in ah, ni thum ni a tun ma tuuno koikoi pa a ngah ding kisa khat zong om lo ciangin, where is the lamb? Koi ah pa tuuno? A pa in dawng thei lo. A tawpna ciangin sawtpi dai dit a om ciangin khitui tawh ta, Pasian in hong sik ding hi. Jehovah Jireh cih tawh dawng ziau hi. Mual tung tung ta in bang piang hiam cih leh ute naute, mual tung a tun tak ciangin ah maicham sen maw, sen ci hia, altar, tau pen, biakna tau pen bawl in ah sing hong la, la khit tak ciangin last message a gen ding hi ta pa in. A tapa pen puak in, ta aw, tutung pen Pasian in nang pen ap ding ci hi ci. Khau tawh phuak cip. Deih hileh maw, a tapa pen taimang thei hi, a pa putek leltak zo mahmah ding hi. Himah taleh a pa deihdan ahih nak leh si mai ding cin khat zong tang lo. Tau tungah koih ta. Tunah last word gen khin ta. Tunah ta aw na kiging in maw, nangmah hi tei, a ganhing pen, a tuuno pen nangmah hi tei cia. Dot sawm lian leh, hei, Abraham, Abraham, na tapa tungah bangmah ci ken ci aw za. A leh hoih ciangin bang mu a? Keel mu hi. Jehovah Jireh, God will provide. Topa'n hong sik ding hi ci pen a takin ah tung ta ahih manin ah Pasian, Abraham aw, tun bel nang nong muang takpi cih ka thei khin hi. Nang pen leitungah upna pa hi ding hi teh ci. Halleluiah. Halleluiah. Ute naute, Abraham bang hang a tawpna ciang gualzo hiam cih leh lamlakah upna nei hi. Bangbang haksatna thuak mah taleh Pasian deihdan hi kha inteh, ahih nak leh thuak ding cih tawh kinga hi, ute naute. Pasian in hilhkhol lo hi. Na tapa ap lecin ap taktak lo ding na hi. Na ap mateng un ah keel hong om ding hi cih hilhkhol het lo, bang hilh lo, upna tawh kalsuan leh ut hi. Faith for the middle. Faith for the middle. Thupi mahmah hi, ute naute. Tua bang lianah bang hi lai hiam cih leh Joseph en kik pak ni maw. Joseph en kik pak ni. Hih Joseph i cih pen i theih mah bangin ah A naupan lai-in ah Pasian in vision pia e. Vision cih pen bang a le? Mang pia. A ute naute khempeuh ni khat nite worship ding, sikhu ding hi cih pen, bia ding cih pen Pasian in a piak vision ahi ve. A promise ahi ve. Maw. Tuna na hih khilkhial hang, zan lamteh na ute naute in nang bia ding a, nang pen kumpi na hi ding hi cih pen a naupan lai pekin ah mangah Pasian in musak hi. Ang Pasian in tua tun manah na ute na naute in hong zuak ding hi cih musak lo. Maw. Tua tun manah ute naute in khualkhurum i cih peuhmah le, khuak thung sungah hong pai ding cih peuhmah musak lo. Thong sungah kia ding cih lah musak lo. A middle pen musak lo hi. A patna le a tawpna bek musak. Lamlak musak lo, bang hang, upna tawh pai le ut hi. Ei zong Maling pai tungin ah lawp mahmah hi ve hang maw. Khuapi a pai ngei lo. Naingan sia zong khat ve zong a pai ngei nai lote. Naingan sia kitung ta, Mali kitung ta, kilawp lua. Meileng zong a kituang ngei lo maw. Vangam kisa kha. Lawp mahmah in i lamet pen hih teng pan gam thumna pai ding ci. Lamen mahmah hi lo hiam mate. Ei hangin ah kum 5 na om ciang zong pai nai lo ding ci musak lo. Kum 10 na om ciang zong pai thei nai lo ding ci musak lo. En kum 2 ka ta pai ziau ding kisa. A paipak ding kisa kha. Ang Pasian paipak lo ding cih peuhmah hong musak khol lo ahi ve. A tawh a patna hong hilh, a tawpna zong hilh teh, a kikal a i buai nading hilh lo. Halleluiah. Bang hang, upna tawh kalsuan leng Topa'n hong deih hi. Hi in ah, a kipatna sang, a tawpna sang, a laizanga upna a nei mite pen a gualzote hi ding hi. Halleluiah. A laizanga upna a nei lo mite, a ci tentan lo mite pen a guallelte hi ding. Upna taktak i sapna in a cil hi lo, a tawp hi lo, a laizang lianah i om laitak pen upna sam hang. Tua pen thupi mahmah hi, ute naute. Joseph zong cih mah bangin ah, a u a naute in bia dinga kumpipa hi ding cih pen Pasian in musak mah taleh, a kikalah bangzah takin gentheih ding cih peuhmah Pasian in lak lo. Hi mah taleh um tentan, a mang pen um luai cianga muanhuai takin a khualzinna thong sung ahi zong, khur thuk tak ma, khualkhurum, gupdum thuk mahmah um lai zong a upna pen khah lo. Halleluiah. Pen thupi mahmah hi. Hih tawh kisai in ah kong gen nopin Daniel zong maw, Daniel zong Babylon ah sila sal banga om lai in ah, a kilamdangna thum a mi khatna ah, a mun a om mun piang Jerusalem gam nuam mahmah Pasian a phatna pan ah mi gamah piang khin, a omna kikhek. Tua banah a min nangawn kilaih khin. Hi lo ahi a, ama Pasian min panah pasian dangte min piak kul. Tua banah a za zong kilaih e. A za kilaih, a min kilaih, a omna kilaih mah taleh a kilaih thei lo pen a upna hi. Halleluiah. Koi mun koi mun a om taleh a upna ken khah vet lo Daniel in. Tua bang lian Joseph zong a omna mun tuamtuam Pasian koih mah taleh a naupan lai-a Pasian a vision pen bel mangngilh lo. Tua len tintan hi. Hih bang lian in ah ute naute bang kisam hiam cih leh, Mary, Jesu nu Mary, Mary zong ci ni ci leng maw, vantung mite in ho in ah, nang pen Pasian in, Pathian lom em em i ni. Pasian hong pahtak mahmah na hih manin ah tapa na nei ding a, a min ah Jesu na ci ding a, a mite honkhia ding hi, kumpipa hi ding hi ci vantung mite hong gen hi. Lawp mahmah hi ven mate. A cousin nu Elizabeth kiangah va pai, hilh pah. Lawp mahmah, tha ngah mahmah hi, a hang Pasian in tua a tun ma-in ah na tapa tawh na taimang kul ding hi cih hilh lo. Herod kumpipa lau in na taimang kul ding hi cih hilh lo hi. Lamlakah a buai nading hilh lo. A tung le a tawpna bek hilh, a kikala buai nading hilh lo hi. Bang hang? Upna tawh pai le ut hi. Tua khit tak ciang bang ci hiam cih leh, nang sem pan dinga, ama mite mahmah in do dinga langpan ding hi cih zong hilh lo hi. A nungzuite mahmah in zong nawlkhin dinga, reject dinga, bangci dia, phatsan i cih pen maw, taisan ding cih zong hilh lo hi. Lungkham mahmah dingin ah, Kalvari mual tungah a migilo penpen bangah kikhencip ding hi cih zong hilh lo hi. Tua teng khempeuh Pasian in hilh khol lo hi. Bang hang? Upna tawh pai le ut hi. Ute naute, tuni-in ah kong gen nop pen bang hiam cih leh, lawhcinna i muh kuan ciang, gualzawhna i muh kuan ciang, khua pen mial diak le kilawm hi. Zingsang khua vak ma in ah, zan lam sang mial pha diak e, khua vak ma deuh in ah. A mial phat diak le khua vak kuan ta cihna hi. Halleluiah. Halleluiah. I Khristian nuntakna zong maw, a taktakin ah haksatna, khuamialna hong tam semsem laitakin ah gualzawhna hong nai ta hi cih i theih ding kisam hi. Halleluiah. Jesu zong maw, a thawhkik ma teng pen bang teng thuak a leh, Gethsemane a pai kul, Kalvari mual tungah khetbeh kul, a nuntakna, a mial penpen nuntakna pen a thawhkik ma in ah a paltan kul hi. Ang tua banga a mialsan laitakin pen thawhkikna hong nai ta cihna hi. Halleluiah. Halleluiah. Eite zong i lungkham vang laitak, san laitak pen lungkham kei ni, lungkia kei ni. Thawhkikna hong nai ta hi. Thawhkikna hong nai ta hi. Halleluiah. Halleluiah. Ka gen ciang ka lungsim no mahmah in ah, Pa Khen ka muh ciang ka kahsuak hi. Thawhkikna nai lo ta. Thawhkikna nai lo ta. A paikuan ding kim lai. Hih banga om thei tek hang mate. Jesu zong maw, a thawhkik ma pen a hamsat san laitak hi. Khua mial, Gethsemane ah khitui naptui tawh thu ngen, bangmah Pasian dawng nawn lo. Kalvari mual tungah migilo pen bangmah kikhencip, mial mahmah hi mah taleh a thawhkikna nai man hi. Halleluiah, halleluiah. Lungkia kei ni, ute naute, lungkia kei ni. I thawhkikna nai ta hi zaw hi. I thawhkikna nai ta hi zaw hi. Lamlakah upna i neih ding kisam hi. Lamlakah upna i neih ding kisam hi. Hih tantan a om ding kithei leng pai het kei ning a ci zong tam mahmah khin hang mate. Na dinmun kong muh ciang maw ka kahsuak pawlkhatte. Ka naute mahmah zong ka kahsuak. A tate laisinna khat zong laisiam lo a om ding cih khawng ka ngaihsut ciang maw, ka itna tawh ka kahsuak hi, note kong muh uh ciang. A pai ziau ding kisa. Hua tengah na a nei lo zong lo, Pasian na a sem kim lai. Mission a sem kim lai, taisan nung pai. Pai ziau ding kisa, up bang na hi lo, upmawh bang na hi lo, up sangin sawtvei tam lo ta. Khua mial semsem le hi kilawm. Maw. Ang, thawhkikna nai ta hi. Halleluiah. Halleluiah. A laizang taka upna kisam hang, ute naute. A laizang taka upna i neih nak leh gualzo ding. A gualzo lo mite pen a laizangah upna a taksap man hi, a kisap man hi, a neih lo man hi. Tua in tha kipia kik ni. Tha kipia kik ni. A tunga hong sampa pen a ngeina bangin amah danglam nai lo. He never change. Eite a danglam zaw hi hang. Amah bel a ngeina bangin om. He never change. Ahi hangin ah eite pen kikhel, kikhel mah taleng maw, hong sampa kikhel nai lo, a thuciam khel nai lopi. Hong sap tungah i lawpna, hong sap tungah Pasian sapna ngei hi i cihna pen ama lamah bel kikhel nai lo. Eite kikhel hang, amah kikhel nai lo. Halleluiah. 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 Ute naute, hih tawh kisai kei zong tetti pang nuam ing. 2012 kum in ah Pasian sapna ngah. Crusade effort ka bawl san lai-in ah mi khat in, Pastor aw, PhD na sin nop leh ken hong thoh ning ci. Mihau mahmah Aizawl a mi khat in. Lungdam lua, lawp lua, excite lua. Pasian aw lian hi ei ci-in ah. Lawp mahmah in kithawi pah. Ka tapa sangkah lai kim lai hong ciah to o ci. Ka tapa missionary a om kim lai Jackson maw, Sam. Philippines a pai ding, lai sin ding, no zong MA ciang sin ding, kei PhD sin ding ci. Sum khat zong a nei lo mi khat in promise hong pia ahih ciangin lawp lua kisa kipai. Ka inn ka na teng kheuh khawng ziahziah, ka khot dan zong Pasian in hong ompih lian ei cih kitel ka hi ve ua maw. Na meih le khana tampi mu. Hih bel Pasian thu lian hi. Pasian thu lian hi. Ka lawmnu in bel gentheih ut nawn lo kei maw, Spicer i pai bang gentheih ding bel kei peih nawn lo. Genthei lo ding. Pasian hong sapna hi. Na meih le khana tampi mu hi lo hiam ci. Ka vante uh khawng ziahziah, nidang a khawn nuam leng lo maw, kuaman lei nuam lo. Tua tung bel leh ka zuak loh nangawn ah hong lei nuam uh. Hih bel zuak kei vang hong leisak ning ci. Ka kaden khawng uh 10,000 a ka zuak 20,000 hong leisak. Pasian bel hong pih takpi ei, hih bel Pasian thu hi ei ci lawp mahmah. Ka innkuan vua paito. Bangkok Airport zai cih taka zai siangtho mahmah khat vei zong mu ngei nai lo mun, ka innkuan vua man la ziahziah. Lawp lua, excite lua e. Lawp lua kisa, tua hun laitak upna kisam lo. Upna kisam lo, kilawp lua ciang upna kul lo. Um kei le zong kilawp. Um kei le zong kilawp veve. Excitement tam lua maw, a tung teng e, a tung teng. Paito in ah Philippines tung ta. Ki-admit ziahziah, ki-admit khat ciang kei zong lawp lua ka hih ciang a first class. Class masa penpen pai in ah. Lawmte bel bawngbi a tom khawng tawh hong pai e. Kei bel pastor ka hih ciang a ti suit tawh maw. Coat hoih mahmah tawh, briefcase hih bangte tawh pai in. Class ka lut leh lawmte in sia teng sa. "Good morning, sir," ci. Lawp lua ka hih ciang a sia bang a na kizem kha. A thei ngei lote in sia hong sa, professor hong sa hi ve. Hei, kei zong sang naupang hi ing ka cih leh lam na maksa mahmah hi ve. Tua zat a kilawp, kipai toto, kipai toto, semester khat om liam cih tak ciang a, hong thoh ding a ci pa in, hong thoh thei nawn keng ci mawk ahi. Lam lak lo a maw, lampi ah. Hong thoh ding ka cih pa in, thoh thei nawn keng, sum khak thei nawn lo liam. Next semester ki-ap nading bangzia, admit nading zong nei lo. Ciah ding leng zong sum om lo, om ding leng sum om lo, a lai lak lo ah. Vantung lo, leitung lo, hih teng ngak hi mai ve. Bangmah kingah nading nei lo. Tua teng lian le pen bang cih peuhmah ding. Zan lama hong sawlpa le promise hong pia pa, Pasian hong cih i cih pa pen a zuau hi ding maw ci-in nung le hoi kik in ah, hi thei kei, hi thei kei. I paikuan a Pasian hong pih dan peuhmah pen Pasian thu hi ci-in ah. Ka lawmnu bang lungkia lua kisa, ciah ding na cih leh kei a ready reng hi ci. Hong hanthawn a ciah kei ni ci lo. Ciah ding na cih leh kei ready den, ci den kei. Ciah ni ci den kei. Ken bel ciah lo ding. PhD ka man mateng ciah lo ding. Ci tentan, sum la nei lo, bangci peuhmah ding ci. Pasian in lam thei inteh ci kai ve. Jehovah Jireh. Oh, bang hang, a tunga hong tonpih Pasian pen bel ken muang mahmah. A tunga hong piak vision pen maw. Kei ka lamdan hang amah lamdang lo. Kei ka kikhel hang, kei a cini ka kikhel hang amah Pasian kikhel ngei lo. Halleluiah. Ei mihingte bel a cini a kikhelkhel le ang i Pasian kikhel ngei lo. Halleluiah. A tunga i zak promise, a tunga i san Pasian kamciamte maw. Ei kikhel khang i Pasian kikhel ngei lo ci pen tel kaih cianga ciah lo ding. PhD man lo in ciah lo ding, zo lo in ciah lo ding ci tentan. Tawpna ciang bang cih peuhmah ding, sangkhak la hun tak ka tate nih a ding, kei a ding, ka tate nih a ding, ka ta khat in 50,000, a khat in 50,000, Philippines 50,000 maw, 50,000. Kei a dinga 80,000, admission kul ahi ve. Ka tate tawh, ka nek ding tawh, ka innsap man ding tawh, tam lua hi ta. Ka nuntak sungah ka muh ngei nai het lo sum kisam hi ta. Bang cih peuhmah ding, Pasian ngak ding ci. A tawpna cianga scholarship om ai maw? Nang zong siau veng ci. Kei mi thak kuaman lang thei lo. Mi lui tampi in siau, a siau tam mahmah bangbang leh siau ning ci. Ka siau pong leh, ka siau khit ciang amau committee tu ding ci ka theih cianga, Pasian min tawh thu pia ding ci kai ve. Doctor Ragui pen sponsorship chairman hi na, Doctor Kaptil pen ka university president, a min ka theih sunsun. Ni khat pen thu ngen ta. Doctor Ragui, sponsor hong pia ngehngeh ding teh Jesu min tawh kong ci hi, ci suk kai ve. Doctor Kaptil, sponsor hong pia ding hi teh Jesu min tawh hong piak ding, hong pia ngehngeh ding hi teh Jesu min tawh kong hilh hi, ci suk, amau bel za lo ve. Pasian bekin za. Tua banga hih suk nge upna tawh declare maw, Pasian min tawh nong piak kul hi, Jesu min tawh kong ci hi. Dawi hawlkhiat bang ahi hi. Dawi hawlkhiat ding a Jesu min tawh kong hawlkhia hi, ci awng kei. Dawi na za khang maw, a ngaihngaih pen lau le kilawm hi na. I awng ngawpngawp. Tua bang lian kei zong keimah bek na, Doctor Kaptil, Doctor Ragui, sponsorship pen nong piak kul hi, tuni nong piak ding Jesu min tawh kong ci hi, ci suk hi na. Kal khat khit tak cianga Doctor Ragui pai, "Hei, Pastor Thlenga, la, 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 pai, pai," ci. Bang a kha ci leh, "Sang naupang khempeuh lakah nang bek sponsor hong pia hi," ci. Halleluiah! Halleluiah! Mi tampi om, mi thak, kuamah hong thei lo ka cih leh, Jesu min tawh, upna tawh ka cih suk leh, kei bek hong pia. PhD ka sin sung teng semester simin ah 10,000 hong pia hi. Halleluiah! Halleluiah! Ute naute, a laizang sanah upna i neih nak leh maw Pasian gualzosak hi. Tua hangin ah lawmte khempeuh sang kei PhD a zo masa pen. Ka mai-a pai kum 2 a a masa zawte zong ken zawh khalh maw. Kum 5 a zo, tun ka lawmte a zo nai lo, kum 8 bang phata a zo nai lo om. Sum a nei het lo hi napi in kum 5 a zo thei pen mi kitam het lo ahi ve. Kei bek hi lo, ka tate nih zong tunah MTh maw. Sang a hoih penpen GC sang ahi ve. IAS sang cih pen GC sang nih bek nei. Andrews le IAS bek nei. Andrews University le IAS bek. Sang a hoih penpen pana ka pa ta thum vua sang man thei. Bang hang? Sum ka neih vang maw? Hi lo. Upna bek, upna bek hi. Halleluiah. Faith for the middle. Thupi mahmah hi. Tua mah ute nau tuni-in ah patau kei ni. Patau kei ni. Ei kikhel hang i Pasian kikhel ngei lo. I thuciamte ei i khelkhel hang i Pasian in khel ngei lo. Upna i neih ding bek kisam. Ka le sermon gen ding sawl hi. Ute naute, tha ngah ni. Hi na, i theih mah bangin ah, gam nihna i tung cil in ah i theih mah bangin ah kong gensa hi maw. Lawp mahmah. Angtuna bel i thahatna, i lawpnate zong kiamkiam in ah, thadah in ah bangmah hih peih nawn lo a, lungkham lua ci-a kapkap tam mahmah hang mate. Tua kawmkal ah i tate lah gilo semsem. Sabbath tangsak zo lo i ciang a i thu mang lo semsem, zep tep le dawn a teng tawh khuai om lai teng ngai in tangthu banga gengen. Mi gamah maw, a lailak lo upna i neih loh mana kipatau ei ve. Upna nei nawn lo, kibeidong ta, lungkia ta, i tate zong bangbang a om a thu hilh thei nawn lo. Biakinn a pai dinga zong hilh thei lo, ei mahmah in biakinn a pai thei lo dinga, Sabbath ni tang thei lo dinga na semsak i cianga, na dang zong awi nawn lo, zui nuam nawn lo, niam semsem le kilawm hi hang. Hi mah taleh upna a nei mite in bangci a, a kipuah pha dinga, muvanlai bangin ah tha ngah kik dinga, tai mah taleh gim kei ding hi. Halleluiah! Halleluiah! Tua pen Pasian thukham hi, ute naute. Tua pen thupi mahmah hi. Hih tengah kong gen nop in bang hiam cih leh, gam nihna na om lai-in ah, tuni-a ka gen mah bangin ah, upna tak tawh na om a leh, Pasian thu bang lian a na om leh gualzo ngeingei ding. Gam thumna zong Topan thupha hong pia ding. Ang hi a gam nihna na om lai-a na upnate bei, na tate zong cingin kem zo nawn lo na hih nak leh, gam thumna zong bangmah hi tuan lo ding. Na tate na tute nong buaisak dinga, lungkhamsak dinga, na tate na tute tanmang ding hi teh. A poimawh penpen hunah gam nihna na om lai hi. Hih tengah na om dandan tawh kisai in ah Topan thupha hong pia ding hi. Gam nihna muanhuai taka na om ngam a leh, gam thumna zong Topan thupha hong pia ding. Gam nihna muanhuai taka Pasian na om zawh kei leh, gam thumna zong a mangthang ding namte, a mangthang ding innkuan hi ding hi teh. Tua hin a thupi mahmah hi, gam nihna upna tawh i ngak ding kisam mahmah hi, ute naute. tengah kong gen nop in bang hiam cih leh upna taktak tawh bul i pat phat kik ding kisam mahmah in ah, tuni a ka sermon ka khak nopna bang hiam cih leh muvanlai tangthu gen pak ning maw? Muvanlai. Tua tawh khak nuam ing, muvanlai. Himalaya mual tungah pen muvanlai a lian mahmahte om hi ci, tuate tangthu a genna uh pen. Hih muvanlaite in pen sawtvei dam mahmah, kum 120 khawng dam thei. Mihing sang sawt dam zaw hi ve. Kum 120, kum 100 cih khawng. Tua hi in ah, kum 120 khawng dam thei in a kum a lang maw, kum 60 khawng cin cianga bang ci hiam cih leh, hih muvanlaite pen a theihna hoih mahmah, a hriatna maw, sense hoih mahmah in ah, gamlapi pek pan hong pai ding huihpite hong pai ding ciang na theikhol hi. A theikhol ciang bang ci hiam cih leh vantungah lengto vangvang in ah, cumte, meipite tung lamah, huihpite in ah a nawngkaisak lohna lamah lengto hi ci. Huihpi hong pai hang amau sukha lo. A theihna uh zang siam mahmah hi. Ahi hang hih mupite pen kum 60 bang cin ciangin ah thakhat thu in ah hong zawngkhal vak in ah hong teek vat hi ci. Bangmah tang thei lo a om ta. Huihpite hong nung ding leh zong theihna ngei un ah thuak pong mawk. Sepui ruah tuar, Mizote in ci maw. Tang thei lo, thei napi in ah thahatna nei nawn lo in thuak kenken in ah tua khua a si tam peuhmah hi ci. A kum chanve ah maw, hong cau thut ah hemi tuar lo thi tamtak an om a ni. Ahi hang a thuak kenken mite bel tawmkhat sungin ah hong kipuahpha kik in ah, an sang vak ah an multe an thlate an sang cil a maw. Sang i cih ciang bang le kihik maw? Kihing, aw. Kihing gawp in ah kihin tak ciangah a multe a kha luite kemang. Kemang in ah a cinte zong maw, a cin luite tawh singkhawng giak in ah i cih kei in ah a cin luite kia. A mukte tawh singkhawng tuk in ah a muk luite kia in a sawtna cianga bangci, muk thak sitset hong nei, cin thak sitset, kha mul thak sitset hong nei in ah a hatnate hong kipuahpha kik e. A hatnate hong kipanpha kik in ah a hat mahmah, a khangno mahmah, mupi muvanlai bangah hong kibawlpha kik hi ci. Tua bang kibawlphat kik tak ciang bang piang hiam cih leh ute naute, hih huihpite hong nung ding cih thei ahih manin ah, tua hong theih tak cianga nidang bangmah in ah vansang kikhawh to in ah huihpi guahpite hong om mah taleh tuate in buaisak zo lo uh hi ci. A nuntakna khatvei sungin ah suahthakna nei, kipuahthakna nei, thathak nei, bulpanpha kik in ah gualzawhna nei hi ci. Tua banah a tate pen bangci hiam cih leh, a bu uh maw, a koihna uh pen singkung sangpipi khawngah, ken sangpipi khawngah a bu bawl uh hi ci. A bu a bawl ciangah pen systematic taka bawl hi lai ve. A masa penah singkang thum bek khung hi se ve. A nuainung penah singkang thum. Tua tungah bang koih? Lingte koih maw. Lingte, buarte, lingte koih. Tua tungah bang? A mul a nem mahmahte koih hi ci. Singkang tungah ling, ling tungah a nel thipthep multe, nahtel a multe koih maw. Tua tungah a tate koih. A tate hong picing pian ta cih tak ciang bang ci hiam cih leh, a bu a nem thipthep peuhpeuh paikhia, a thaidarhsak maw. Paikhia in ah a nem thipthep nuai lian ah bang a leh ling hi ven maw. Ling tawh kisunsak ahi ve. A tate uh a taksa kisek nadinga i cin ah i bang mah sunzel, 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 sunzel ci kei in ah a cih zel tawtna cianga a taksa pen kisek ta. Lingte in sun mah te dong nasa nawn lo. Maw, nasa nawn lo. Tua khit tak ciang bang hiam cih leh a ling pen thaikhia leuleu in ah bang om a, ling nuai ah singkang thum bek om a, i cia tua tengah tutdan siam lo. Hu, hu, hu ci. Balance siam lo ahi ve. Sin ngei lo ahi cianga a zawl nuam taka ciang om thina, thingkung pahnih cawl phut dan khan thiam lo. Bang hang den ciang amau singkung tung khawngah tu ding aih cianga tua sinsak a nu in a lingte pai, singkang khat bek a om in ah, khat vei leh mai lamah busuk, khat vei leh nung lamah i ci, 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 tawpna cianga balance ngah ta. Balan a ngah khit ciang bang ci hiam cih leh a nu in a kha zak in ci. A kha zak in a tate pen a kha tungah kahtosak. Kha nei khin napi in leng thei nai lo. Khup den pong. Khatvei zong zap ngei nai lo. Khatvei zong zang ngei nai lo a cianga. Tua banah ke mawk le leitungah ke ding ven. Maw. Bawlung bang lian ding. Leng thei tuan lo, kha nei napi in leng thei tuan lo ding a cianga. A nun bang ci sinsak ding hiam cih leh a pi in a kha zak, a kha tungah tate kahsak in ah, vansangpi a lenpih to in ah, mupa, a papi ci ni maw, mupa in a nuai ah na dong. Hi maw ka hi. Sangtai cih ciang thakhat thu a pi in a kha pen khup vat e, khup vat ciang a tate pen kesuk ta. A kha khatvei zong zat ngai lo te, lo thei lo a maw, a na tawh zap hi ta. Zap suk kei, a nuai ah a pa in na dong. Pan a don ciangah taipih to leuleu, vansangpi ah taipih to in, sangta maw cih ciangah khesuk vat. A kha pen cih vei tampi cih khit ciangin ah tua munote pen hoihtakin ang leng thei in ah a bu pan paikhia in ah amau le amau an zong ta hi ci. Tua pen i Lai Siangtho in a gen hi lo maw? Mosi in na theih mahmah. Amah pen Aigupta, Egypt pilna khempeuh a sin hi maw? Lai Siangtho a cianga tua mute tawh kisai na at hi. Bang ci hiam cih leh tengah Tedim pau tawh ka at hi ven ah. Ahi zongin Topa tatin ama mite hi a, Jakob suante pen a kipia ama luah ahi hi. Amah in sehnel gam huihpi nunna gamah amaute mu hi. Amah in kawi-in kem a, ama mit nauta bangin amaute kem hi. A bu a vil, a note tungah a kha a zap a, a khate zakin a note a man, a kha tawh a note a pua, muvanlai bangin ah, ci hi ve. Maw. A kha tawh a pua muvanlai bangin ah Pasian a tate pen cingin kem hi ci. Halleluiah. Tua muvanlai note in maw, tate in kei lungsimah i nu pen gilo mah si aw, bang hang a ling khawng tawh kisunsak ngawp a hia ci ding, khasia mahmah dingin ka um hi a tungin a maw. I nu pen it het kei ei ci ding ahi ve. Tua banah a ling teng paina i ci bang ci a, zukham bah banga bang hang i nu in hih bang hang ci a hia ci. Khasia mahmah dingin um a tungin bel maw, i nu bel gilo mah si e aw. A manah nuamtakin kiom thei hi thiam ta tunah kihi cici zukham lah hi lo. Bang ci a nuam na sa hi a lawm, nau nuam na sa hi a u kici ding hi ve. Khasiat suak mahmah ding kong. Tua banah a kha tawh pito in a san vang a ta kha suk vat ci pen i nu in hong go ding maw, hong that sawm maw. A nu itna mahmah kidawk het kei nung tua laitak maw. Heh mahmah ding ahi ve. Hong lausak mah bang hang hong thah sawm hi a, i nute in i pate in a cih dan mahmah uh ci ding. Heh mahmah ding. Hoihtaka len khit theih tak ciang aw, i nute in nak it si e maw. Ei pen i picin nadingah tentan hong pian ahi mawk ei. Hih bang hi kei peuhmah leh guang zuk ciang a la kileng thei lo dinga maw. An la gilkial dinga, i nek la la tam semsem ding, i nute in vak zo nawn lo dinga, a tawpna ciang kipuk si veve ding hi. Hih banga tentan hong piak pen hong it man na hi zaw hi cih pen amau na tel hi. Tua in ute naute eite zong maw, i gam nihna, i khualzinna gamah mute bang lianinah, muvanlaite bang lianinah Pasian hong kem hong cing hi ci. Khat veivei haksatnate thuak maw, lungkham mahmah bang hang hih bangte om a hiam, Pasian i thungette dawng lo maw le, hih tengah i pai pen Pasian hong awi lo maw le, i cih ding tam peuhmah ding hi mah taleh Topan tentan hong piak nop man hi. Gam thumna na pai ciang amah tunga na muan tentan nadinga, tuna na muan theih nading dinmunah hong koih ziau hi ute naute. Tentan ve hong it man hi zaw hi ci pen i tel ding kisam hi. Tua mah tuni-inah i hatnate kithaksuak kik ni. I khaluite khempeuh singkhia ni. Maw, i uplohna kha, i uplohna mukte, i zuaugenna mukte, i cinte, tuate khempeuh singkhia ni inah, a thak sitset inah tha la kik ni. A thak sitset inah bulpan pha kik ni. Topa hong puahpha kik in. Muvanlai bangin ah Topa hong bawlpha kik in, hong puahpha kik in. Khanglo nuam eng tua kipan a thak sitset in Topa hong bawlpha kik in i cih ding kisam hi. Tua i cih nak leh ute naute gualzo ding hi hang. Bangmah patauh ding om lo, lungkham ding om lo. Topa hong tonpihna muanmawh kei nak leh, hih a kikalah upna na neih nak leh Topan na tungah hong tangtungsak ding. Na gimnate, a promise-te khempeuh Topan hong tangtungsak ding hi. Hong tangtung theih lohna in bang hang, eima lam hi zaw hi, eima in muangmawh zel. Hong muan nadingin ah om thei lo. En bel Pasian muang mahmah, a hang Pasian hong muang tam? Cih pen dotna hi. Pasian in hong muang zo diam? Pasian muan zawh dingah i gamtat nak leh Pathian thuciamte pen pelh lo a hong tung ding ei tungtangah. Pathian thuciamte hong tung ngeingei ding hi cih pen i tel ding kisam mahmah hi. Tua in ute naute, tuni a kipan i thate kithaksuah ni. I lungkhamnate singkhia mang ni. I dahnate singkhia mang ni. Topa in it loh man hi lo. Khuavak kuan ta ahih manin ah buaina zong lian semsem. Khuavak kuan ciang khua mial semsem le hi kilawm. A hang khuavak kuan man hi. Zawhna gualzawhna i neih ma-in ah haksatna tam semsem. Thawhkik ma-in ah Kalvari mual i paltat kul. Thawhkikna i ngah ma-in ah Gethsemane mual experience i pai kul hi. Hong it man hi zaw hi cih pen i tel ding kisam hi. Tua ahih manin ah tuni in ah, Topa aw, tuni a kipan hong bawlpha kik in, tha ngah peuhmah ing, tha la kik ding hi tuni a kipan. Topa aw, ka nunna hong bawlpha kik in, hong puahpha kik in, a ci nuam bangzah om i hiam le? I nuntakna, innkuan, eima mimal mahmah zong, innkuan gimnate zong hua pekah kikhin, lungkia khin i hi ta zongin ah, tuni a kipan hoihtakin kipuahpha kik ni. Lametna thak tawh Topa bel ni. Tuni a hih tengah la hong sate hehpihna tawh hong pai unla, Topa hong bawlpha kik in cih la hong sa kik leh mipite in zong sakpih ni in ah. Tuni a ka thugen, thugen ka zakna pan kei zong tha ngah peuhmah ing, Topa hong bawlpha kik in, a bul pan pha kik nuam ing, na cih nop leh hong dingkhia ding hi teh. Topa hong bawlpha kik in cih la sate hong pai kik unla, hih tengah ki-apna la in nei ni maw. I vekin sakpih ni in, tut kawm in ah. Kei zong tuni ka zak pen Pasian aw lian, zan lamah ka zak Pasian aw mah hi. Pasian aw bel a ngeina nong pai, keimah pen lamdang zaw in, Pasian pen lamdang ngei lo hi cih ka thei a. Tuni a kipan tha ka ngah a, Topa hong bawlpha kik o ci-in ah, bul ka pan pha kik ding hi a ci teng hong dingkhia ding hi hang. Cih takpi tawh. Ka nunna in Topa ngai-in a dangtak a, sakhi lui tui luang sialsial a lunggulh bang. Damna Pasian deih in ka kha a dangtak a, hong pi dingin Topa kong lunggulh hi. Amen. Hong puahpha kik in Topa. Puahpha kik in Topa. Ka nunna nang ngai-in tau den e. Mihing lui nusia'n nunthak ka nei thei nang, Topa hong puahpha kik in aw. Amen. Nang dinin ka nuntakna ka hun teng mah leng zong, hoihna ka nei lo Topa na na sem ding. Ka nuntak zia panin zui ding a om kei zong, Nong itna thei ciangin kong zuan hi. Hong puahpah kik in, Topa ci nuam khempeuh Topa lang sam kik in. A hun lam lai hi teh. Topa pen lamdang le a kikhel ngei lo a. Ka nunna a kikhel ngei lo, Topa sam hi. Halleluiah. Tau den e. Mihing lui nusia nunthak kan nei thei nam? Topa hong puahpah kik in aw. Sinai mual tung panin Topa na ka sem a, hehpih taktak dingin zong ka cing zo kei. Salam gamtatna in khalam a zo zel a, puahphat kikna kong ngen hi Topa. Topa hong bawlpah kik in. Hong puahpah kik in Topa, ka nunna nang ngai in tau den e. Mihing lui nusia nunthak kan nei thei nam? Topa hong puahpah kik in aw. Bul a pan, bul a pan phanuam mi tampi tak om ding ka kisak leh mi tawmcik bekin Topa hong puahpah kik in a ci om a, bangbang hi ta leh hih pen Topa hong piak no a ding tektek a sermon hi na. Topa aw, tuni-in ah kei zong kipuahpha nuam peuhmah, a bul pan pha nuam ing. Ka lametnate bei khin, tha mahmah nei nawn lo. Ka tate hangin ah, ka zi hangin ah, ka papi hangin ah, zong ka lawmte hangin zong gim ngawp kei in, zawngkhal ngawp ing. Hi mah ta leh tuni-in Topa hong puahpha kik inla, mu bangin ah thathak tawh ka kipan kik ding hi, a ci nuam i om lai hiam? I upna lui teng, i huaihamna teng, i duhamna teng, Pasian i up zawh lohna teng khempeuh, i khamulte, i cinte, i mukte singkhia ni. Topa'n a thak hong guan ding hi. Topa'n a thak hong pia ding hi. Ele, thu ka nget ma-in ah mi khat mi nih a ning bek thu a ngen pak nuam i om hia? Thu ka nget ma-in ah a ki-ap nuam, thathak ngai ing Topa ci a, tomcik khat sau kul lo. Topa, tuni-in a tha ka ngah hi, hong puahpha kik in. Nang a ding ka kipia kik ding hi, bul ka panpha kik ding hi, a ci nuam i om leh hun tawm khat mang pak ni. Amen. Amen. Ken hong tawm gen zel ning. Tampi tak siapa gen bangin ah ka nawktohte hangin ah ka lungsim nemin ka tha kiamin ah, aw Topa, um lo ka hi kei a, a hen zawngkhal cihtakin ka zawngkhal lam pen kei le kei kithei. Zawngkhal, ka kha zawngkhal, ka pumpi zawngkhal in sawtpi tak om kha. Aw, hih panin ah ka suahtak theih nang, kei le kei in ah Topa aw ka cih hangin ah ka sunglam panin ah tua taktak ding hong suak zo lo ahi tam maw? Tha a hun tu zengin ah lelzel, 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 tuk zel hi. Aw Topa, ken hih van gikpite pua zo lo ing a, Topa, ken pua zo vet lo ka hih manin ah, Topa, nangmah mah in hong puaksak in, thathak hong guan in, nang sungah khamuanna hong guan in, ci-in ah Topa kiang kiko den ing. Topa in a hun tak ciang ken bangmah tha nei het lo ka hih lam hong phawk in ah hong hehpih. Aw, tu laitak mahmah in zong tha kicing nei nai keng, ahi hang tampi tak Topa in hehnepna hong pia ahih manin Topa minthang ta hen. Tu-in ah siapa hong genna tungtawnin ah khuavak dek ta. Topa thupha tawh khuavak dek ta. Ahi lam phawk ing, lungdam mahmah ing. Topan khuavak dong ciang lungkeh lawh mah sungah thathak tang ung thak suaksakin kipuah phat thakin ah ama hong piak thathak tawh a kalsuan dongin Topan a lamdang ama thuphate hong buaksuk ding, ka innkuan sung bup amah amah in hong puahpha ding pen amah hi, kei hi, ko kipuahpha tawm thei kei ung, amah amah in ka kisapna khempeuh hong puahpha dingin Topa tung ki-ap ing, lungdam mahmah ing. Tuni sermon tungtawnin lungdam mahmah ing ci. Amen. Topa tung le siapa tawh lungdam thu ko ing. Amen, amen. Midang thungetna a ngen pak nuam om hia? Itna le hehsuahna tawh kidim a thiangtho zo a Topa Pathian, Topa nangma hong hehsuahna thute he kisa mahmah in Topa nang hong muang kisa mahmah ka hi hang. 2019 kum sungin Topa mihingte i tungah ka son ngam ngawl het le thu ka nget ciang zongin ah, a nging zongin ah ngen ngam ngawl in ah Topa thinsung lungsung na lei-in Topa kuama hong hiahpui ngawl het in ka thintang ka lungtang a natna Topa nangmah na nong he hi, tamveipi tah hong ko in. Topa nangmah hong pua phatan, ko innkuan hong pua phatan ci ta ciang beh hi in. Topa duaimangpa i ka thungetna ngangawn hong zah tu lau ka hi man a nging zong a ka ngetkhiat ngam ngawl le Topa tungah nang tung kong nget tu dan zong he ngawl in, hih teng babeh lumlet in ah Topa sun ta zan ta thinsung kapsa in ah ka om tannate Topa nangmah nong mu nong he hi. Amen. Topa hong tu sung tawntungin siapa i thusonna hangin nangma thu tawh hong hanthotnate hangin thinkho lungkho in Topa kei le kei tha kipia zo ngawlin ka hinate theampo, Topa ka vangitte theampo nangma tungah kong suan hi. Topa nangmah hong puahpui ta in, nangmah hong puahsah ta in. Amen. Topa hih ka vangitte theampo Topa nangmah na hong vawhkhiatsah ta in ah. Amen. Nangma thu hangin thinnuam lungnuamin vanzangin Topa ka nuntaknate a thakin hong puapha ta in cin Topa Jesu Khazih min suang thu kong ngen zo a Topa Pathian aw. Amen, amen, amen. Mi khat i om lai a, khat i om lai le hun hong pak ni khat bek. Kei zong pulak nuam ing. Amen. Pa Pasian, tuni in hih na pawlpi nangma makaihna hi ciang a kalsuan hi. Tua ahih manin Pa aw, hih na pawlpi a thahat nading Kha Siangtho tawh kidim nadingin keima mah cinglo taklo na tapa, ka innkuan ka zi ka tate Topa nong puahphat ding kisam ung. Khatvei thathak tawh kipan phakik nuam lai ung. Amen. Hong puahpha in. Amen. O Pa Pasian, ka lungsim vangik uh, ka pumpi vangik khempeuh Topa hong dawnzang in. Amen. Hong suan thei kei ung, tua ahih man nangman hong lakkhiatsak zaw in. Amen. Nangma kiang pan pai khamuanna tawldamna ngahsak in. O Pa Pasian, hih na pawlpi hong nusia ngei kenla, Kha Siangtho taisansak ngei kenla, Kha Siangtho tawh a kidim Jesu nih veina hong kilat dong meitui a dimsa a thun na tate hong hisak in. Amen. Tunin pawlpi mi a neu lian nangmah sungah kithak pan nopna lungtang hong guan a, o ka thahatnate kiam nawn lo Topa, o kiam mah le zong Topa thahatkikna nong guanna khatvei na hehpihna ngenin Jesu min tawh hong ki-ap kik ing Pa Pasian. Amen. Pasian kiangah ki-apna nei ni. Topa aw, tuni takin ah nong ompihnate ka san kik manin ah ka lungdam mahmah in, lungdam thu hong ko masa ing. Hih na pawlpi mite ading khat ciat khat ciat ading nong piak thupha thucah message sermon pen Topa gen dingah nong deih bang ka gen khin zo hi. Hehpihna tawh thupha pia inla, a za ngai kei khempeuh na lawng inla, a thakiam khinte, a lungkia khinte dingin ah thahatna thak na suaksak ta in. Amen. Tu pan ah a sawt lo in ah suahtakna hong pai ding a, khua hong vak ding hi ci pen ken ka um hi. Amen. A um mite khempeuh tungah na tangtungsak ta in. Amen. Hih pawlpi thupha pia inla, a siate upate thupha pia inla, kum 2020 kum thak sungah Topa thupha ngiat piasuk ta in. Amen. A nasep silbawlna vua thupha pia inla, khamangthangte zonna thupha pia inla, innkuan sim thupha pia inla, a gimnate, a visionte khempeuh na tangtungsak ta in. Amen. Topa aw, hih thu teng khempeuh kei tenga na sawltak, a kimang het lo sawltak pan ka deihsakna bek hi a, nangmah mah in Topa na na sep kei leh ka gente khempeuh pen mangngilh kik lel ding a, ahi zongin ah nang na na sep nak leh bangbang hun a om ta leh thahatna a ngah nading thupha hi ding hi. Tua ahih manin Topa aw, amaute ding a diakdiak thupha hong piaksak ta in. Amen. Hih thu teng khempeuh ka Topa Jesu min in ah kong ngen hi, Pa Pasian aw. Amen. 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 Halleluiah. Khut beng ziahziah ni le. Halleluiah. Nakpi takin ah siapa le mate, amau innkuan tawh lungdamna ko hang. Sau lo, minit 5 khawng hun tomno cik khat la kik pak ni aw. Ka lai pak ni na. I siate in ah mate, amau man lo kawmkal mah in ah Malaysia gam a om Zomite unau sanggamte hong vei man in ah, gimpi tawlpi in ah hun hong piaknate hangin ah nakpi tak i lungdam a, mate, i lungdamna pen kam in ah gengen lel zong, mate, amau zong lungdam takpi mah hong ci sam in cin, tua ahih manin ah i hun zong tam lo ahih teh tampi gen nawn kei ni in ah, lungdam kohna, lungdam lahna, mate, lai ip khat pia nuam hang. Tua ahih manin ah, a nupa un ci ni mate, hih lungdamna lai ip hong sansak nading ah zahtakna tawh i cial a hong piaksak nading ah i pa pen mah Sia Khen, zahtakna tawh sam masa ni le, Sia Khen hehpihna tawh hong pai inla, siapate nupa in mate i lungdamna lai ip hong sansak nading uh maw. Zang mahmah ta le a nih man hong sang mai uh hen aw mate. A zang mahmah ta a nih man sang. Khut beng ziahziah ne guai, i lungdam kohna hi ei. Ei, Topa in ah a nupa in ah a minthanna ding amah ding zatsak semsem lai ta hen. Ka khua vuah ka pu Sung Lawm ci om in ah, Tedim pau siam pha lo in ah, min ante pian nak lungdam lua ci, nak lungdam thu gen nuam lua in lungdam khempeuh ei ci. Mah bangin ah ko zong ka lungdam mahmah hi, bang pen lamen het lo. No kiangah Pasian nasep pen ko nuamsa, kote in thupha ngah zaw hi ung. Mailam hun ciang zong kipawlto zel ni in ah, mailam hun ciang ka lungsim a om khat hong gen pak leng, kong pai zawh kik a leh doctrine lampang tawh kisai maw, kigen to ta leh revival kum thum tak, vei thum tak kigen khin in ah, doctrine lamah pen kei PhD ka lakna pen doctrine ahi ve. Doctrine lamah specialist in ah authority nei maw. In ah tua pen sang naupangte MA te ka sinsakte mei tengah hong sinsak leng ei pau tawh tel mahmah veve nute. Tua teng vai tawh kisai in ah kikum to leng cih zong ut lai hang, thu ngen ngen ni, Topa na masak leh kimu kik ni maw. Lungdam mahmah hang ei. Khatvei i lungdam kohna Topa min phatna mate, khatvei khut a ngaih takin a ngeng lai, beng lai dih ne guai. Topa in ah i lungdam kohnate namtui sansak hen la, siate zong mate tua i kimuhna tawpna i sak nai lo in ah Topa in hun nuam zong zaksak lai hen cih Jesu min tawh ngen leh mate zawn lai hang. Gen dik poimawh om lai diam? Om lian kei mate. Sun a i pulak mah ven i lawm i sanggam Lalboite mate pianna nuntu zingin a Ngente khua mate nusia in a tua zong a pha zozo te in ah pha ni, a hun ding pen, hun bawl dan ding pen kician nai lo ahih tam ei zong hi takah mate kuamah tawh kiho thei vat lo hi teh a kicing ta den kiza nai lo man a kizamzaksak kik ni ei guai. In, i hun hong sawt pian ahih teh mate, i gen nop a tam hang, i bil zong mate, gim phot dih ahih teh tua zaisak ni in ah vekpi tawh lungdam hi. Topa in ah mai Sabbath ciang ah hih ci bang man ah cidam takin ah ama min phat khawm thei dingin ah masuan khempeuh hong gualzawhpih hen la, cidamna ludamna teng pia ta hen. Tua teng sak ni le. Khatvei Sia Khen mah sam lai ni le. I kikhen taktak ding taite siate zong zing ciang mah mate. Nasepna zuan kik ding mana siate cidam taka inn lum a tun nading le pawlpi mi khempeuh cidam ta inn lum i tun nang maw. Thungetna neih kiksak lai na le. Hale guai. Siate tungah tuam lungdam, i lungdamna i vekpi in theihpih in te mate, i vekpi in ding ni. No na lungsim tek uh tawh siate a ding thu ngen vo ken a ging khian ngen ni na i lungsim kituak takin thumna, tauna le lungdam kohna nei ni mate. Halleluiah, halleluiah, kong biak uh Jehovah Topa nuamsi ung ei. Aw, tuni zingsang sun nitak hi ciang dong, aw Topa nangmah i ompihna Kha Siangtho uapna tawh hih bang daninah, aw Topa ka hunte uh picing tak le thupi takin Topa nang uap nangman a ban a banin nong zawhpih, thu manpha tampi tak ka nuntakpih ding uh tampi tak zat thei. Aw Topa lungdamin na min siangtho hong phat hi ung, na minthang na vanglian tawntung ta hen. Aw kong biak uh Topa, hih takah Sia Thuai Ngahte nupa mahmah, aw Topa a lamdang nangmah i sawltakte nupa nangman thupha hong piaksak in, nangma adin Topa lungdamna thu mun tuamtuam gam tuamtuamah picing zaw semsem ah Topa a tangko zawh nadingin Topa kha lam, si le sa lam cidam siangthona a kisam bangin na pia zel, na sik zelin, aw tuni tu tungah ka kimuhna uh a tawpna hi lo, nidang ciangin zong hun nuam hun phate nong piakkhop lai dingun hong ngen hi ung. Aw kong biak Topa, lungdam ung ei, siate zong zing mah ciangin Topa hih tak pan ding khia in, aw a gam lam a sep, a nasepna lam a zuan ding hi. Aw Topa nangman lam tawntung ah na tonpih na pi inla, cidam tawh takinah lungbuaina haksatna om het loin Topa, poni a tun dong ciang Topa nang tonpih a, aw Topa innkuanpih tate tawh seppih lawm le gualte tawh lungdam kipak ta a kimuh do Topa nangman na cinte na kepnate kilang ang kicingsak ta in. Aw tuni Topa hih bang dana hun nuamte nong ngahsak lungdam mahmah ung. Hih pawlpi mahmah zong Topa siapa ang deihsakna mah bangin thaksuakin Topa kithak pat kik a, mimal kimin Topa nang sungah, aw Topa lungdam kipakin nangmah hoihnate simto thei zel, nangmah hong phatphat nangmah hoihnate a sutsut thei dingin Topa ka nuntaknate uh na Kha Siangtho tawh hong puahkim tek ta in. Tu-in zong Topa hunte man ta ding, kikhen ta ding hi ung. Aw Topa, inn lam ka zot tak uh ciang zong Topa buaina haksatna om het loin inn lum lo lum teng tunpih in. Kal khat tawntung nong cin nong kemna tungtawnin mai kal cianginah Sabbath ni ciang hih bangmah i nunnuamte, hun manphate a cing zaw, a kim zaw, a dam zaw, a lungnuam zaw in ngahto thei zel a, nangma thuphate a sim thei zel ding, nangmah hong phat thei zel in, mimal kim zong thupha nong piak ding, a diakdiakin siate nangman na tonpih ding. Hih thu teng ka Topa Jesu Khrist min suan ngenin hong ki-ap hi ung, vanthuam Topa Pasian aw. Amen. Hai, lungdam ai le guai. Tuni hun tua zaisak